Anochi nos ta cu tur e candidatonan na Swift Distribution pa haya un poco mas informacion di e productonan di La Roche-Posay. Nos ta hayando un lezing di un estetician. Nos ta hayando hopi informacion pa nos por apply this to our wonderful skin pa nos luci bunita riba nos ultimo anochi. Awenochi nos ta kinan cu tur e candidatonan di Miss Universe Aruba. Nos ta presente participando den un skincare class hosted by Swift Distribution. E marca that we're talking and experiencing today is La Roche-Posay, a French brand. Y ami ta super excited pa siña cos nobo paso mi skincare routine ta super basic. Dus mi ta interesa pa wak kico mas mi por incorpora pa really take it to the next level.